Croeso I Grochan Disney. David dwi. Ac April dwi. Dwi'n dod o Brydain. A dwi'n dod o America. Dau fan Disney Dani. A dau ddysgwyr Cymraeg Dani. Ymunwch â ni am y newyddion ddiweddaraf Disney ac hyd Disney. Helo pawb, da ni nôl. Croeso nôl I Grochan Disney. Da ni wedi bod I ffwrdd am amser hir. Ond dwi'n hapus I ddeud bod Crochan Disney yn parhau. Rwan, dwi ddim yn gallu gwneud y sioe heb fy hoff person yn y byd. April, wyt ti yma? O, hoff person. Diolch, David. Ydw, wrth gwrs, dwi yma. Sut wyt ti, David? Dwi'n fendigedig, sut wyt ti? Dwi'n wych. Dwi'n gyffrous I recordio'r podlediad eto. A fi hefyd. Rwan, just I esbonio un gwrandawyr newydd. April, pam da ni'n gwneud Crochan Disney? Wel, da ni wedi bod yn dysgu Cymraeg am flynyddoedd rwan. Mae yna sawl podlediad I ddysgwyr Cymraeg a roeddwn ni eisiau creu podlediad I helpu dysgwyr hefyd. Oedden, roedden ni eisiau creu podlediad dim just I ddysgwyr eraill, ond rhywbeth mewn pwnc gwahanol, fel Disney, ac hefyd mewn rhythm arafach. Fel dysgwr, dwi'n hoff iawn o raglenni a phethau yn Cymraeg sydd ychydig yn arafach a gobeithio yn hawdd i'w ddallt. Yn union. Felly, David, wyt ti'n medru atgoffa'r gwrandawyr sut mae'r rhaglen yn gweithio? Ydw, diolch, April. Efo pob pennod, mi fyddwn ni'n trafod popeth Disney. Ffilmiau Disney, parciau Disney, a gobeithio rhai ffeithiau diddorol am Disney hefyd. Ac hefyd, mae gynnon ni rhywbeth newydd am ein tymor newydd o Grochan Disney. Oh, really? Oes, mae gynnon ni grŵp Facebook rwan. Os dach chi isio ymuno â ni ar ein grŵp Facebook, da ni ar Crochan Disney. Wrth gwrs, dach chi'n gallu ymarfer eich Cymraeg efo ni a thrafod popeth Disney efo fans Disney eraill. Wel, am gyffrous. Wyt ti'n barod I ddechrau ein pennod newydd cyntaf, April? O, dwi'n meddwl. Ydw, dwi'n barod. Gwych! Ein segment cyntaf fel arfer ydy ffilmiau Disney. Mae gynnon ni sawl ffilm eleni gan Disney a Pixar. A mis yma, mis Mehefin 2026, mi fydd Toy Story 5 yn cael ei ryddhau. Dwi'n mor gyffrous am Toy Story 5. A fi hefyd. Mae'r stori yn edrych yn ddiddorol. Mae'n edrych fel bod wedi yn dod yn ôl I helpu'r tegenau eraill. Hefyd, tablet ydy villain y ffilm. Dwi'n meddwl y bydd y tegenau'n ymladd a thechnoleg. O, David, mae Disney wedi rhyddhau rhai nwyddau ar gyfer Toy Story 5. Ooh. Dwi'n hoff iawn o'r charms newydd gan Pandora. O, neis iawn. Mae na charm Buzz Lightyear newydd, yr Estron bach gwyrdd, a boot bichwas I Woody. Bichwas ydy cowboy yn Gymraeg. Da iawn. Dwi'n meddwl bod rhaid I mi brynu'r boot. A ffefryn y fans ydy Slinky Dog efo spring sy'n lapio o gwmpas y freichled. Mor cool. Ooh, wow. Mae Slinky Dog wedi gwerthu allan ar-lein yn barod wrth I ni recordio hwn, ond os da chi wedi prynu un o'r charms, please postiwch lun yn ein grŵp newydd ar Facebook. Hoffwn ni gweld nhw. Please. Da iawn, diolch April. Hefyd, I ddod yn fuan I sinemau ydy Moana live action.
Ie, mi fydd Dwayne Johnson yn chwarae Maui eto am y ffilm newydd. Mi wnaeth o leisio Maui yn y ffilm greiddiol wrth gwrs. Do, a mi fydd Catherine Lagaaya yn chwarae Moana yn y ffilm newydd, ei rôl mawr cyntaf mewn ffilm. Be arall, April? Hefyd, mae gynnon ni Hext ym mis Tachwedd. Dwi ddim yn gwybod llawer am Hext. Be amdano ti, David? Tipyn bach, mae Disney wedi rhyddhau tipyn bach o wybodaeth am Hext. Ffilm mawr nesaf gan Walt Disney Studios ydy'r ffilm. Yn y ffilm, mae yna ferch yn ei harddegau o'r enw Billy. Mae hi'n darganfod bod gen hi bwerau Hudol, ac mae hi'n mynd i fyd hudolus o'r enw Hex. Ac mae hi'n teithio yno efo ei mam Swil. So, ydy'r ffilm yn digwydd yn y gorffennol? Nag ydy, mae'r ffilm yn digwydd yn y presennol. O, diddorol iawn. Yn hollol. Dwi'n edrych ymlaen at Hext yn fawr iawn, ac mi fydd April a fi yn gweld Toy Story 5 yn fuan. Mi fyddwn ni'n rhannu ein sylwadau ar y pennod nesaf. Byddwn, wir. Nawn ni symud ymlaen i'n segment nesaf, David? Nawn wir, ac rwan Newyddion y Parciau. Rwan, fel arfer, da ni'n hoffi trafod pob parc Disney o gwmpas y byd. Ond, wrth gwrs, ein parc cartref ydy Disneyland Paris. Achos really mae'n agosach at Gymru. Ac mae Disneyland Paris wedi bod yn brysur iawn. April, fasa ti'n hoffi siarad am beth sy'n newydd a diddorol yn Disneyland Paris ar hyn o bryd? Wrth gwrs! Fis Mawrth Eleni, mi newidiodd Walt Disney Studios ei enw. Disney Adventure World ydy'r enw rwan. World of Frozen ydy'r tir mawr newydd. A dwi mor gyffrous achos mae David a fi'n mynd i ymweld â World of Frozen ym mis Hydref eleni. Ydan, mi fyddwn ni'n ymweld â Disneyland Paris ddechrau mis Hydref. Efo World of Frozen, dwi'n edrych ymlaen at ei siopiau a bwytau newydd. Dwi wedi clywed am lolfa neu bar newydd. Dwi'n edrych ymlaen at ddiod yn y lolfa Regal View. Da chi'n medru ffindio Regal View ar Adventure Way. Promenad bach ydy Adventure Way sy'n cysylltu'r parc greiddiol efo'r ardal newydd. Ond, really, dwi'n gyffrous am yr atyniadau newydd. Mae gynnon ni Frozen Ever After rwan yn World of Frozen. Os da chi wedi reidio Frozen Ever After yn Epcot yn Orlando, da chi'n gwybod yr atyniad yn barod. Ac wyt ti'n edrych ymlaen at yr atyniad Tangled newydd, Toit? O, ydw! Un o fy hoff ffilmiau ydy Tangled. Felly dwi'n edrych ymlaen at atyniad Tangled newydd yn fawr iawn. Mae'n just atyniad sy'n trwy, ond mae'n edrych yn hardd. O, dwi'n cytuno, neis iawn. Diolch, April. Dyna fo am Newyddion y Parciau am mis yma. Ein segment nesa ydy Ffeithiau Disney. Oeddech chi'n gwybod pen dach chi'n ymweld â unrhyw parc Disney efo Haunted Mansion neu Tower of Terror, mae yna joc bach i ffindio yna mynediad. Os dydy'r atyniadau ddim yn brysur, edrychwch ar yr arwydd efo'r amser aros. Fel arfer, mae'r arwydd yn deud dim munudau, no minutes. Ond efo Haunted Mansion neu Phantom Manor am Harris neu Tower of Terror, mae'r arwydd yn deud 13 munud. 13. Just joke bach sy'n dipyn bach yn spooky. Ooh, spooky iawn. Yn union. Dyna fo am y mis yma, ffrindiau. Mae'n neis i fod yn ôl. Ydy tydy. Diolch yn fawr iawn am dod yn ôl ac yn gwrando arna ni ffrindiau. Peidiwch ag anghofio i ddilyn ni ar Facebook ar Crochan Disney.
A welach chi mis nesa. Welach chi mis nesa. Hwyl pawb! Hwyl fawr! Mae'r bennod hon o Grochan Disney wedi ei chyflwyno a'i golygu gan David Herzog, halfraint David Herzog, 2026, ac eithrio eiddo Disney sy'n perthyn i'r Disney Corporation. Diolch i noddwyr Menteriaeth Conway, Menteriaeth Flint o Wrexham ac Angharad Maddock. Welwch chi yn fuan, pawb!